Hello everyone! Welcome to King English class. Today we will learn vocabulary about the topic of vegetable names. Let's get started. Potato, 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 sweet potato, sweet potato, sweet potato, pumpkin, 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 tomato, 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 garlic, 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 onion, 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 cucumber, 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 ginger, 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 broccoli, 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 carrot, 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 lettuce, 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 cabbage, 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 kale, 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 spinach,
spinach, spinach, eggplant, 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 chili pepper, chili pepper, chili pepper, bell pepper, bell pepper, bell pepper, radish, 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 turnip, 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 cauliflower, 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 celery, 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 mushroom, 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 pear, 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 green bean, green bean, green bean, soybean, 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 beetroot, beetroot, beetroot. Don't forget to like, share, and subscribe.